Вистава иконох и малюнкох „Гармония космосу” уметнїци Лидиї Барнас Кули була виложена у сали Дома култури. Вистава иншак представя мотив шицким, як академским, так и уметнїком аматером, же би указали явносци свою творчосц, виявел Александер Мудри спред Кулского руского културно-просвитного дружтва „Доктор Гавриел Костельник”. Velika mi je čast da su me pozvali sa svojom izložbom da budem deo ovakve manifestacije koja ima veliku tradiciju i samim tim što sam, jel, pripadnik rusinske zajednice, takođe mi je veoma drago. „Червене пупче” почало на 19 годзин. На нїм виведзени 12 нови шпиванки за дзеци, а приказани и 16 музично-танєчни точки котри виведли дзеци з вецей наших местох, а новосц же участвовали и двойо дзеци Руснаци зоз Саскатуну з Канади. Треце место освоєла композиция „Ми дохторе за природу”, чийо авторе Златко Русковски и Ксения Палатинус. Друге место освоєла шпиванка „Диана”, чийо авторе Михал Еделински и Любо Рац, а композиция Юлияна Рамача „Здравко Люштавко” на текст Меланиї Римар освоєла перше место, а достала и награду за найлєпши текст. Було 12 нови шпиванки, думам же таки фини шпиванки, шпивлїви су, дзецом ше пача. Исто так и у роботи зоз хором зме крашнє сотрудзовали, зоз солистами, так же я задовольна. Було досц чежко и вибрац. Нє можем повесц же 12 композициї досц, думам же требало буц вецей. Нє була нам анї лєгка робота. Вибрали зме три, то зме думали, так зме ше подогоряли же би то були кущик лєпши од тих других. Вони шицки були добри. „Пупче” означело мали ювилей, 45 роки иснованя, та того року ма висц збирка шицких потерашнїх „Пупчових” композицийох за дзеци.